Xbox arendaja . mis asja ? ei , tere tulemast , tehke kõigile ja oota , hakkame peale siis . Xbox'i särgi valisid ise vä ? kuule ja. Jah . hakkad siin kohe vastu vaidlema vä ? kus PS4 särgid on ? PS4 särke pole lihtsalt . ei tulnud tellimusega noh , siis pidime Xbox'i valima . ära päris nii tee . nüüd üle pea . hästi . Rimmel 1-1 . saad Rimmel . oi kurat . tere , tegelikult ma lootsin , et te olete keegi teine siin . oi jumal auda . ei vasakuga me enam ei löö . Arnold . oota , mine . oota . olemas . Nice , Rimmel , tere , see oli nice töö . ma tahtsin ta nägu näha ligidalt ka . mul viimasel hetkel ma sain ka selle söödu tehtud , noh . tuleb mingi varb otsaga läksin pihta sinna . see oli jah . vaatame , ma ei pane ära seda lihtsalt , ma ei pane seda ära lihtsalt . vaatame nägu ka . täpselt Rimmel . absoluutselt mitte . Aleks , või seal , Rimmel ei ole kõik kerge see habe pandud sinna . no ei , Rimmel läks . vaatasin kaitse ees ju . oli jah . näinud seda . noh , pane . võimus . sul on seitse ei olnud või ? ei olnud , näe , nagu Suarez , nagu Suarez . kaks tükki Rimmeli lõba . ei no ma räägin , ma olen maailmaklassi tase siin juba ikka , ma olen eest ära . panid ikka nii äärde kui võimalik . esimene võit on käes , et suurepärane . Rimmeli kaks ära , et juba päris kõva . see on ju assisti jah . paar juhtub pommi . see oli siuke korralik tulemus . Arnold . hästi . too veel , too veel . kurat . oi , nice . oi , see oli nice . ma arvan , et sealt kohast isegi ära tuleb , aga see oli päris hea . tasa . tahaks ka kuidagi selle preerida nagu kolli peale nagu . kui teine lööb . saab ju . saab minu arust ka , aga nagu, see vist peab neid tegema , neid jooksu celebrate'e vist . ma niimoodi tead , ma oleks täie sprindiga edasi pannud ja see oleks pikendanud . mingi vaadake aega , millal vennad panid . ja . lööme tagasi jah . nojah . kõik on kohe vait , räägid . kellelgi ei ole midagi öelda . ei ole midagi öelda jah  ja . slaidid tekkel oli siit hästi tehtud . Aleks , mine keskele . ma tulen ise keskele , räägin litiga . oo , pede . oo , penalt või see kuradi . ja , kohe penalt . tule , ma lähen panen lõuga ära talle vist kohe . väga hea . see on siin , nojah , okei . tule see referi räägi stokk ju . vaata , Rimmel paneb korkat , vaadake . teeme mingi kombo või ? tule vastu või ? ära tule , mine kasti , paneme kasti noh . vaata , ma olen siin , vaata mulle . ma olen siin , täiesti üksi . vaata mulle , ma ka . pane ära . nice . vaadake nüüd selle preissid . mehed tulevad . ma hüppasin pikali maha just täpselt , kui sa celebrate'i juba hakkasid . ei , see mu celebrate sunnibki teisi pikali maha viskama , mul on see tulistamise celebrate'i see vaata . see tuli mingi haigelt lihtsalt see värav ju . lihtsalt üksi . ma olin nii õige koha peal lihtsalt . pane pauk ära . pane . ai , oleks , hea töö . valgeks . kohe esimese asjana kohe pikali maha ja suudleme murru . sa panid selle asja maha suudlemisele . vaata kohe , vaata kohe lööb , kohe ja kohe , kohe vaata . kohe esimese asjana kohe viskab maha , vaata nüüd . plaks sees ja nüüd kohe murru suudleme . tore , te näitate seda . ta kui mees . senderdus vist . kogemata , sorry . ma ei tahtnud seda teha  mis sa teed , kui sa matši mühkad , me ei mühka midagi matši . räige . see oli väga hea lahendus . nõrk , ma tahtsin lüüa tegelikult . ja . see oli hea kombin , kõik on jala valgeks saanud praegult ju . no Rimmel sai juba päris mitmed , vaata , hea löök oli raisk . tegelikult ilusti lõid ka sinna . ei , mulle ei lõinud veel . ilusti ristakas . no tuleb tegelikult litiga tagasi muidu . noh , nii palju , kus . Tee mul on . räägi litiga , tule siis , ma olen maas . nii palju , kui ma seda .
ise jäti 10 meetrit maha veel. Ei väga litti vendra, väga littiga tuli ja ma ise jooksin ka kiiremini oma keskmängega. Riim, ma mõtlesin, kus see litti vend on, see kuskil poole välja hakkab on passiv. Oi jah. Stämma need asjad tuli. Mingi kaastusega ka, mingi lompakas vend jookseb. Läkki littiga. Ilus mäng oli, kõik on nüüd jala valgeks saanud. See oli ilus mäng, jah. See oli väga kena mäng. Aga mul hakkab esimese puute kaks juba ära tundu, siis FIFA esimene puude on proklapsis. No. Ma toin vasak jalaga paingarid väravat, nii ei teeli said seal näppu vahel. Väga kukkus sinna taha. Tulas oli ju pull, jah. Igates mina lahkun tänaseks. Nii et... Homme siis jätkab mingi... Homme võib jätkata ja mingi aeg. Miks näha ole siis, mis see kelda aeg umbes tulema peaks. Olgu. Tavai siis praegu. Oi.